Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiraniso mu programu ya Tilankhule na Ambuye. Pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ya Lent mu chaka chino cha 2023. Ndikukumbutseni kuti chaka chino tikupempherera mpingo ndi dziko. Ndiyamba kusinkhasinkha zanu nanu pa zochitika za pa Holy Thursday. Ndinamba fotokoza Ambuye Yesu kutenga taulo kapena chopuputira navala mchiuno namasambitsa mapazi a ophunzira ake kusonyeza kudzichepetsa kwawo. Ndiye ndifuna ndipitirizenso pamenepa kunena kuti chinthu chacho chimene timachipeza pa misa imeneja ndi Ambuye Yesu kukamba za chikondi, brotherly love, kusambitsa mapazi kuja kuphatikiza pa kudzichepetsa. Ambuye Yesu akamba za brotherly love. We should love each other. Tidzikondana anthu ife. Mawu amenewa masiku anama nditsamwa kwambiri. Matsamwa nawo kukondana. Tiyambire ife ine aka Khristu. How much love exists among us? Nchikondi chikulu bwanji chili pakati pathu ngati Akhristu. Tiyeni tumuona mtima. Andapa mungatene kuti upempherera dziko la Malawi komanso upempherera mpingo. Ndifuna ndiyambe nkhani ndi kupempherera za dziko la Malawi pokhudzana za chikondi. Mu programu yapita ndinadzafotokoza za kukhala pakanthawi kulingalira mizimu ya anzathu amene akhudzidwa kwambiri ndi Fr.Frank. Ndipo pakuoneka kuti alipo anthu ambirimbiri amene akuwathandiza anthu aja ndi zinthu zosiyanasiyana. Koma ndili sure tikumva posachedwa apa kuti zina zabedwa. Tikumva ndithu in one form or another. Timva kuti zinthu zija zabedwa. Kodi chimenecho abale anga ndi chikondi. Anthu ena akufuna kuthandiza anthu osowa. And ife tupanga take advantage of mwina ma position amene tili nawo. Maudina amene tasenza to steal from the vulnerable. Sitimva kupanda chikondi kumeneko. Tikamakamba za chikondi abale anga, tisakambe za chikondi pongokamba za dzina. Tikambe za chikondi muzochitika. Indeed, how much love is there among us? Kodi chikondi chimene chilipo mchambiri bwanji pakati pathu? Ndipo chikondi chimene chichi ndi chikondi choona ndithu kapena ayi? Ambuye Yesu Khristu pokapanga Ukaristiya, popanga sakramenti lalikulu, posambitsa mapazi adaonetsa chikondi kwa ife anthu. Adaona kuti asatisiye amasiye, koma adzisiye iye mwini m'maonekedwe a bread ndi vinyo chikondi. Ndeni mbakamba zoti anthu akuthandiza anthu amene akhudzidwa ndi Fr.Frank. Koma inanso tibanso pamenepo ngati zidachika za COVID. Kodi ku Malawi kuno kana chikondi tinayo bwanji? Kodi mu ekleziyamu za chikondi tinazo bwanji? Kodi m'mapalisha athu za chikondi tinazo bwanji? Kodi kumiphaka tumwe tikuchokera za chikondi tinazo bwanji? Pakati patu pavuta njala. Komanso tidzaona kuti mwina chaka chino zamakuponi sizidayende bwino. Koma analipo anthu ena amene they took advantage of that. Kupanda chikondi. Mwinanso ife tikudya meals bwinobwino every day, tsiku lililonse, pamene a neighbor they have nothing. Mwinanso tilipo ena amene akhudzidwa, bad example matiperekebe ndi cyclone, koma we have something. Are we able to share?
ndanzathu amene akhudzidwa alibiretu chikondi. Love. Ndizoonadi kunena kuti dziko lapasi lili ndi zinthu zokwanira kwa anthu amene amakhutira, koma lili ndi zinthu zochepa kwa anthu amene sakhutira. Love. Titakhala kuti we love each other with an honest and sincere heart. Zambe zimene zimachitika Malawi bwezi kulibe. Monga nanena program ina, Malawi is a very small country. If all of us would hold hands, kugwirana manja, we can change Malawi only with put love. Ndimakonda zimene St. Teresa wa Calcutta adanena, kapena kuti Mother Teresa adanena kuti the world is more hungry for love than it is for bread. Dziko lapasi pano njira yake yaikulu imene ilipo si yachakudya koma ndi yachikondi. Wina kumata koma St. Teresa ankaganiza bwanji, koma nanena zoni. Tiye ndizipange translated in very simple terms. Kodi munthu wokonda ungabere mzako? Answer ndi ayi. Kodi munthu wokonda ungabe mankhwala mchipatala? Answer ndi ayi. Kodi munthu wokonda ungabe katundu amene wapereka anthu amene akusakudza ndi cyclone? Answer ndi ayi. Kodi munthu wokonda unganyenge mkazi wanzako amene amuna wanzako? Answer ndi ayi. Kodi munthu wokonda ungamachite ndi ndanzako? Answer ndi ayi. You see? Zimene amene St. Teresa ndi zimenezi. The world is more hungry for love than it is for bread. What about our colonizing masters? Maiko aku Ulaya. Tidziwa nena nditu for what they are. Most of them are pompous nations. Unfortunately. But it's the truth. Mpaka na lero akupanga milk if maiko sauka through my policies. Lack of love. Oh, this so-called China thing. Country, whatever. But what they are getting out of it in the Jan. And remember, policies, you know what they are doing. But because you don't love your country, you don't love your countryman and woman, you don't love the you can't talk about it. And even today, because of lack of love, tikulolera zinthu zina zake zonyansa kwera pakati pathu. Let's talk about it again. Anthu amene muli ndi ma positions of power, gwiritsani ntchito ma positions anu osachifukira chifukwa choti cha ndalama zikusokonezeni kumafero mukonda. A very good example, tinenabe recently posachedwa apa ku Kenya, the Supreme Court ya ku Kenya inapanga pasi kapena naloleza registration of LGBT, and yet mu constitution mwawo it is against it. Tiyabwera kumbuyo, what do we find? Monies maybe were flowing. That's the truth. Ndipo ineyo sinimamvetsa, to be very honest. Akamanena kuti akwati ukwati wa mamuna ndi mamuna. I always ask myself, how? Nkazi ndi nkazi, how? And then you take these foreign ideologies, chifukwa choti akupatsani tundalama to confuse everybody and confusing the future generation. Seriously. Mamuna sangapangene compliment ndi mamuna anzake. Sickness, kudwala. Nkazi sangapangene compliment ndi nkazi nzake. Sickness, kudwala. It's very nature. A woman compliments a man. Full stop. Even the reality. For zina zimene majitika muzano zimene mukuzinenazo wa muri LGBT, whatever you call it. I'm not afraid to talk about this. I'm not at all. And I can look into you into the eye and tell you what you are doing is wrong. It's devilish. It's silly. And I'm sure deep down your hearts, but mujina zimenezo because of love of money and not love of others. In as far as mula ndako tundalama kumene taiza misosisi kuoneka sonchiro mene magwira sondazo ndalama zanuso to advance foreign stupid ideologies. It's lack of love, kusakonda. And let me remind you, one day God will hit us hard. There will come a time Mulungu adzati kwapula.
Zitsanzo linazo even mu Bible. Sodom ndi Gomora. Mwinatsano samvetsa. Inde kaya. Ukwatwa amuna ukhoka ndi chama ti Sodom kaya. Kuchokera ku Sodom ndi Gomora. Sodom. One day, because of this lack of love and charity, mungadzati kwapula. Holy Thursday talks about love. Holy Thursday talks about kuwondana kweni zimene Yesu adachita. Potipangira institute masakramenti awiri. Ukulu, Eucharistia. Koma tizitembeleza ndi Eucharistia ndi ukulu. Chikondi cha Mulungu pa anthu ake. Kodi inuyo ngati Akhristu ngati Akatolika, ngati ma policies, do you add love to it? Kandi kuthandiza, do you add love to it? Kandi wafunena zabwino, mmayikamo chikondi kapena mafuna kuti mutchuke. Jesus loved us even when we were his own creatures, and he loved us even when we are sinners. Let's add love. Tuonjezee chikondi muzochita zathu zonse. Tipemphere. Mulungu Atate athu, tikuthokozani chifukwa cha mphatso ya moyo chimene chili chikondi chanu pa ife. Mphatso ya Ambuye Yesu amene atimangira masakramenti a Eucharistia ndi ukulu kuti atithandize pa chipulumutso chathu. Tikupempherera ansembe onse pa dziko lonse lapansi kuti asakhale anthu amantha popititsa patsogolo chilungamo. Tipemphereza Synod of Solidarity kuti only the truth ndi imene ibwere poyera. Tipemphereza Synod ya ku Germany kuti anthu akambirane about the truth, osati false ideologies. Kuti zimene zitheka Ambuye mudatiphunzitsa kale, tiwonjezerepo chikondi. Mutithandize kukhala anthu okuwondani ndi kukonda anzathu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.